Sīsū pē, tuʻu ke matuʻu ʻo vaivai, pape pē au kae ʻikai ngalo, hangē ha maka tuʻu ʻi tai, tuʻu ke matuʻu ʻo vainga, hangē ha maka tuʻu ʻi tai, tuʻu ke matuʻu maʻa Sīsū hē, Sīsū naʻe kalusefai. Tali ʻa e angi fuli pē, ʻoua ʻe fili ho lakanga, tau kuo tokolahi ē, tau ai pē ʻo ka tokotaha. Tuʻu ke matuʻu ʻo vainga, hangē ha maka tuʻu ʻi tai, tuʻu ke matuʻu maʻa Sīsū hē, Sīsū naʻe kalusefai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, houa fakakoloa ko eni, mau toe ʻunuʻunu mai ke ako pē mei hoʻo folofola, ʻio ke ofongi ʻaki ʻemau ngaahi moʻui ʻaki e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona, pea fakatonua ki ai ʻemau kaveinga, e kāpasa folau, fakatonutonu ki ai ʻemau moʻui ki hoʻo folofola. ʻIkai ke ngata ai, ʻe tokonia siʻi kau malanga, kau akonaki, tokonia kimautolu fakalaumālie, ke hoko e kuonga pea mo e ʻaho ke mau mahuʻingaʻia ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona, mahuʻingaʻia he lotu folofola ʻa e ʻAfiona. Ko ia pē ʻe fakapapauʻi ai ʻemau moʻui, ʻoku tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Mau lotu ʻemau hū, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kei kole ai pē ke hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē, ʻoku toutou aofaki atu mei heʻetau polokalama Ako Tohi Tapu, ʻatā e faingamālie ʻo e ʻaho ko eni ke tau hoko atu ai pē, huluhulu e ngaahi folofola ko eni, tau ako pē mei heʻene folofola, kae meʻa tēpū, ʻe ʻi ai ha akonaki, pea ʻi ai ha koloa mahuʻinga ʻe tanumaki ʻaki hotau, tanumaki hotau laumālie ke tau tupulaki, tupulaki he kelesi pea mo e faʻa feohi pea mo hotau ʻOtua, ʻi he lau folofola, ʻi he ako pea mei heʻene folofola, kae ʻikai, pea meʻa tēpū, ʻa ʻetau fakaʻutumauku ʻa e fai ʻa e lotu. Hangē ko e lea naʻe talanoa ki ai ʻa Paula ʻia ʻEfesō vahe 6, ʻo ne fakalotolahi ko e fononga pea mo e pilikimi ʻoku tau fai he māmani, ko e tamani ʻoku tau fepaki pea mo ha kakano, ka ko e ivi, ko e houʻeiki fakaleveleva ʻa e tēvolo. Pea ko e meʻa te tau lava ʻauhi ʻaki ko e ngaahi teunga tau, ngaahi teunga tau ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo foaki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻikai ke ngata ai ka tau fakaʻutumauku ʻa e ako ʻene folofola, pea mo e lotu, pea mo e faʻa feohi ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ko e tāpuaki ʻa e ʻaho ni, talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, mou kau mai ki heʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, ʻikai ke ngata ai, hangē ko e lotu ʻoku tau kamata ʻaki, huluhulu pē ngaahi folofola ko eni, tokoni atu kiate kimoutolu, te mou malangaʻi ʻa e folofola ni, ʻa e meʻa tēpū ko hotau mataʻikoloa, ke tau tali ʻa e folofola, ke tau kei maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui, ko e ʻuhinga ke tau fanongo ai ʻa e folofola ʻa e ʻEiki. Lēsoni ʻoku ʻomai ki he ʻaho ni ke fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, toʻo ia pea mei he Kosipeli pea hono hiki tohi ʻe Luke, 18 e vahe pea ko e veesi 9 ki he veesi 14. Luke vahe 18, pea ko e veesi 9 ki he veesi 14. Mahino pē kia kitautolu, fakapuipuituʻa, ko Luke eni. Mahino pē kia Luke, ʻoku ne feinga ke ʻomai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe ko e lea he kau maheni he kau ako Tohi Tapu, ko e Christology, pe ko e fakamatala ʻa Luke fekauʻaki pea mo Sīsū. Tau ui fakatonga pē ko e Kalisitolosia. Ko hono fakamatala ʻe Luke ʻa Sīsū, ko Sīsū ia maʻa e angahala, maʻa e masiva, ko Sīsū ia maʻa e haʻu ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi he loto fale ʻo e Siu, kae aʻu atu ki he Senitaile, aʻu atu ki he kakai ʻo tuʻa kovinānite, lave ai koe pea mo au, lave ai ʻa Tonga, lave ai ʻa Uēsiliana, lave ai kitautolu ko e ʻuhinga, ko e hiki tohi ko eni pea mo e Kosipeli hono hiki tohi ko eni ʻe Luke, ne fakatau mai kia kitautolu ke mahino ko e Sīsū ʻoku tau tui mo tau lotu ki ai, ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ia ʻi he Kalisitiane, fakangatangata pē ha kāingalotu, pea mo ha kakai, mo ha falukunga kakai, mo ha community. Ka ʻoku fakaaʻu atu ʻa Sīsū ko ia aʻu ki he taha kotoa pē. ʻIa, fakaʻā ʻa e kui, fakaʻeveʻeva ʻa e pipiki, lave ai kitautolu ke tau tohi hotau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻaki ʻetau tui ki heʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu. Fakafetaʻi ko e mahino kiate kitautolu ko e natula ē ʻo Luke, ʻoku tau fakaʻamu pē ke fakaongo maʻu pē ia heʻetau fakaako Tohi Tapu kotoa pē, tokoni ia kiate kitautolu kau malanga. Kae kehe, Luke 18 eni, veesi 9 ki he veesi 14. Toe kapau te fakafokisiʻi, manatuʻi ko e talanoa ko eni ʻoku toʻo mai ia ʻa e text pea mei he context, mei he tūkunga ʻo e talanoa. Kuo pau pē heʻikai ke mamaʻo hono fakaʻuhingaʻi ia e kiʻi foʻi text pe kiʻi foʻi talanoa ko eni, pea mei he context ʻoku toʻo mai mei ai. Kapau te tau fokisiʻi ki he Luke vahe 17, pea ko e veesi, Luke vahe 17, veesi 20 ki he veesi 37, meimei nofo ia ke fakatokanga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi fekauʻaki pea mo e hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea mo e nāunau ʻe hoko, ʻa ia ʻoku mahino ʻoku ʻi ai ʻa e sense, pea mo e laumālie ʻo e tokateu ke hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻi ai e fakamaau ʻoku tuʻunuku mai. ʻIkai ke ngata hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo hono ngaahi melie, mo hono ngaahi lāngilangi, mo hono ngaahi masani, ʻoku tuʻunuku mai ʻa heli, pea mo hono ngaahi tokatāmaki, mo hono ngaahi matamataʻu, ko ia ko e fakatokanga ia puleʻanga hēvani. Sai, hoko mai leva e Luke vahe 18 ia, veesi ʻuluaki ki he 8, kamata ai e talanoa fakatātā. Meimei ke fakatokangaʻi he tohi ʻa Luke vahe 18, meimei ko e ngaahi talanoa fakatātā ʻa Sīsū naʻe fai ki heʻene kau ako. ʻIkai ke ngata ai, naʻe ʻi ai mo e kau Fālesi, ʻi ai mo e kau pōpilikane, ʻi ai mo e faʻahinga kakai kehe naʻa nau fanongo he ngaahi talanoa fakatātā ko eni. Sai. ʻUluaki talanoa fakatātā ʻa Luke vahe 18 mei he veesi ʻuluaki ki he 8, talanoa fakatātā ki he mahuʻinga ʻo e lotu fai maʻu pē. Lotu fai maʻu pē ʻoua naʻa tuku. Naʻe ʻosi ʻi ai ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu ki ai mei muʻa, ko e talanoa fekauʻaki fakatātā ʻo e uitou pea mo e fakamaau. Talamai ko e fakamaau ko eni mo hono fakaleveleva ʻoku taʻeʻapasia, ʻoku ʻikai ke ne ʻapasia ki he ʻOtua. ʻE ke ʻi ai ha kelesi pea mo ha loto ʻofa, talamai ʻoku ʻikai ke ne tokaʻi ha tangata. Ka naʻa ne tokaʻi ʻe ia e fefine ko e pē tokotaha uitou ko eni. Ko e ʻuhinga ko e hā? ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ko haʻane faitotonu, ko e ʻuhinga pe ko haʻane ngāue kuo lava. Ka ko e ʻuhinga ko e vili taʻeʻunua ʻa e uitou ko eni. Talamai naʻa ne tuki atu, ʻalu atu, ʻalu atu, tuʻu ʻo fiha ʻene ʻalu atu, pea ko e pehē ai he fakamaau ko eni, ke foaki ange ā, tali ā siʻene lotu, ʻoange meʻa ʻoku ne fiemaʻu, ko e ʻuhinga he ʻekina ia ʻo taʻengata. Pea ko e fakamatala ia ʻo e veesi ʻuluaki ki he veesi 8, ko e talanoa ia ko e lotu, ko e sīpinga ia ʻo e lotu fai maʻu pē. Lotu taʻemeingao, vili taʻeʻunua, fakakinaʻi e ʻOtua, tukituki maʻu pē. Hā ia Luke vahe 11, kuo pau ke ke tuki, pea ʻe toʻo, fakaava, kumi, pea ʻe foaki. Ko e founga ia. Ko e talanoa ia e founga ʻe anga ʻetau tautapa ʻi he lotu. Ko ʻetau lotu pē pea ʻikai ke tali mai, tau ongoʻi pē, pea tau mavaʻi, ʻikai. Lotu taʻetuku, lotu fai maʻu pē, hopo ai e laʻā ke ne tō, lotu. Lotu ʻo taʻetālaʻa, lotu ʻi he tui. ʻIkai ke, ko e veesi ʻuluaki, ʻoku ou fakamatala pehē, ko e ʻuhinga ko ia ʻoku toʻo mei he foʻi context, ko e foʻi talanoa ia. ʻO toki unuhi mai leva mei ai, mei he pupunga talanoa ko eni, ʻa e veesi 9 ki he veesi 14. Pea ʻoku tau hanga pē ʻo fakakaveinga ʻetau ako Tohi Tapu eni, ko e lotu ʻa e Fālesi pea mo e pōpilikane. Ko e lotu ʻa e Fālesi ko e pōpilikane. Fakatokangaʻi ko e vahe 18 veesi ʻuluaki ki he veesi 8, meimei ko e anga ia e founga ʻetau lotu ki he ʻOtua. Ko e lotu vili taʻeʻunua. Ko e founga ia te tau fai kae tali lotu mai ʻOtua maʻa kitautolu. Ko eni ia ko e veesi 8 ki he veesi 14, sifi leva e talanoa, ko e founga leva eni ia e lotu. Pe ko e sīpinga eni e lotu, ʻa eni ko e talanoa ki he talanoa fakatātā ko eni. ʻOku ʻi ai e kau ʻafungi, ʻoku nau talanoa heʻenau lotu, tala ʻenau māʻoniʻoni, pea ʻoku nau fakasīkakaʻi ʻa e toe kakai taku tokua ko e angahala. Kae kehe, ko e sīpinga eni, ko e anga fēfē ʻete lotu. Ka ʻanenai ia, ko e veesi ʻuluaki ia ki he veesi 8, ko e anga e taʻemeingao ʻetau haʻu ki he ʻOtua pau ke tau kole, kole pea foaki, tuki pea toʻo. Ko eni ia, ko e hā e founga, mo e sīpinga, ko e hā e words, ko e hā e lea te tau, ko e hā e faʻahinga sīpinga moʻui te tau ō mai mo ia ke fai ʻaki ʻetau lotu, pea ʻe tali lotu ai e ʻEiki. Kae kehe, ko e talanoa fakatātā ia ʻo e ʻaho ni. Ki he lotu ʻa e Fālesi, pea mo e pōpilikane pe ko e tānaki tukuhau. Sai, tau lau pē mei he veesi 9 ki he veesi 14, Hangē pē ko ʻetau anga maheni, fai ʻa e fakaʻuhinga, ʻi ai mo hono fakamāʻopoʻopo. Tohonia ai kimoutolu ki hono malangaʻi ʻa e folofola ko eni, fele ʻa e ngaahi veesi. Manatuʻi ko e fili ʻa e veesi malanga, fili pē ʻa e folofola tonu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI ai mo e tefitoʻi fekau, toki fakatupulaki pea tanumaki ai ʻa e koloa ʻo ʻete malangaʻi ʻa e folofola ko eni. Kae kehe, veesi 9. Pea hono fakalea, pea naʻa ne lea ʻaki ko Sīsū eni mo e fakatātā ko eni ke tau ki ha niʻihi naʻe ʻafungi, ʻoku nau māʻoniʻoni, mo nau fakasīkakaʻi hono toe ʻo e kakai. Hangē ko e fakatalanoa ki ai, ko e malanga ko ē pea ko e ako ko ē pea talanoa fakatātā ko eni naʻe kaunga tonu ia, manatuʻi foki hangē ko e fakatātā naʻe ʻi heni e kau ako, ʻoku ʻi ai e kau Fālesi, ʻoku ʻi ai e kau pōpilikane, mo e ngaahi houʻeiki, taulaʻeiki haʻa Siu. Naʻa nau tuʻu heni ʻo mamata ki he ngaahi talanoa fakatātā. Pea ko e lea ko eni e talanoa fakatātā, ʻoku fakapatonu ia kiate kinautolu. Kiate kinautolu ʻoku nau ʻafungi tokua ʻoku nau māʻoniʻoni. ʻIkai ke ngata heʻenau ʻafungi ʻoku nau māʻoniʻoni, pea ʻoku nau hanga leva ʻo lōmekina, pe ko e lea fakasīkakaʻi hono toe ʻo e kakai. Tala tokua ko nautolu pē ʻoku māʻoniʻoni, ko nautolu pē ʻoku fai moʻoni e lotu, toenga kotoa ko e kau angahala kotoa ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga eni ki he kau Fālesi. Manatuʻi ko e kau Fālesi, ko e kau fakahinohino lao ia. Pe ko e kau tufunga lao, ko e kau houʻeiki taulaʻeiki ʻo e ʻaho ko ia. Pe ko e kau faiako Tohi Tapu eni ʻo e ʻaho ko ia he kuonga ʻo Sīsū Kalaisi. ʻUhinga ko nautolu, naʻa nau ʻafungi tokua heʻenau māʻoniʻoni. Naʻa nau kumi paʻanga, kumi ʻaki honau mafai, kumi ʻaki e meʻa ʻoku nau, ʻa e lotu pea mo e lotu lelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ia ko e talanoa fakatātā ko eni ke fakapatonu kiate kinautolu. Sai, hoko atu. Veesi 10, talanoa fakatātā eni. Tokua ko ha ongo tangata naʻa na ō hake ki he temipale ke fai ʻena lotu. Ko e Fālesi ʻa e taha, pea ko e taha ko e pōpilikane. Hangē ko e fakatalanoa, ko e Fālesi, ko kinautolu ia kau faiako Tohi Tapu, ko kinautolu nau maheni, kau faiako fakahoko fono, ko e kau tufunga lao, nautolu maheni, nau nofo ki he temipale, fai hono fakamāʻoniʻoni, ka kinautolu ko e ngaahi ke lau e lao, pea mo e fai e ngaahi fakamāhina foʻou, e ngaahi kātoanga e faka-Siu. Ko e kau Fālesi ia. Ko ia ko e Fālesi ē, pea mo e pōpilikane, mahino pē kitautolu ko e pōpilikane ko e kau tānaki tukuhau ia. Hangē ko Siutasi ʻIsikaliote, kau ai mo Mātiu, ko e kau tānaki tukuhau ko ē. Pea naʻe ui pē kinautolu ko e kau pōpilikane. ʻUhinga ko e faʻahinga fakakaukau, ko e kakai kinautolu ʻoku ʻikai ke nau faʻa faitotonu he ngaahi kato paʻanga ʻenau tānaki tukuhau. ʻOku nau ʻeke meʻa lahi ki he kakai hili ko ia ko e amount ia e koloa ʻoku siʻisiʻi. Ko e ʻuhinga ke kumi ai hanau tuʻumālie. Pea naʻe ui pē kakai ko eni ko siʻi kau angahala, e kau tānaki tukuhau, pe ko e kau pōpilikane. Sai, ko e Fālesi mo e pōpilikane naʻa na ō hake ki he temipale ke fai ʻena lotu ki he ʻOtua. Sai, veesi 11 leva ki he veesi 12, ko e lotu leva eni ʻa e Fālesi. Ē, hangē ko ʻetau fakatalanoa, ko e talanoa ʻa e ʻaho ni ko hono fakasī, ko e sīpinga eni, ko e founga eni ʻo e lotu ʻoku hōhōʻia ai ʻa e ʻOtua. ʻA e lotu ʻoku finangalo mai ki ai e ʻOtua. ʻA e lotu ʻe tali lotu mai ai e ʻOtua kiate kitautolu. Founga eni. Ē, founga eni. Sai, ko e lotu leva eni ʻa e Fālesi. Veesi 11 ki he veesi 12. Ko e Fālesi naʻa ne tuʻu taha atu ʻo ne lotu, ʻo pehē, ʻE ʻOtua, ʻoku ou fakafetaʻi atu, ʻoku ʻikai te u hangē ko hono toe ʻo e kakai, ʻa e kau fakamālohi, mo e kau kākā, mo e kau feʻauaki, kae ʻumaʻā haʻaku hangē ko e pōpilikane ko eni. Veesi 12, ʻoku ou ʻaukai tuʻo ua ʻi he uike, ʻoku ou ʻatu ki he siasi hono vahe hongofulu ʻa e meʻa kotoa ʻoku ou maʻu ʻi heʻeku ngāue. Fakatokangaʻi, ko e ʻuluaki lotu ē, ko e sīpinga eni ʻo e lotu ia, ka ko e lotu ia ʻa e Fālesi. Lotu ʻa e Fālesi ʻoku ne taha atu, talamai ʻoku ne taha, ʻa ia ʻoku mahino ʻoku ofi atu ia ki he ʻōlita, mahino ko ʻete taha atu ko ʻete ofi ʻōlita, mahino ʻoku mamata kotoa e kakai, ʻoku nau sio mai pau pē foki ke ne tuʻu, mo hono fuʻu teunga, mo hono failakiteli, mo hono ngaahi kahoa, mo hono ngaahi kolosi, pau te tau ʻai mai ko hotau ngaahi kuonga ni, mo hono ngaahi teuteu, mo hono ngaahi nāunau, ʻo fai ai ʻene lotu. Ka ʻikai ke ne lotu, pea ko ʻene lotu ko eni ko e lotu ia ʻa e tokotaha ʻoku ʻafungi heʻene māʻoniʻoni. Ē? ʻOku ne mahino, ʻoku ne fakahā ke māʻoniʻoni ia, ʻoku ʻikai ke ne fakamālohi, ʻoku ʻikai ke ne kākā, ʻoku ʻikai ke ne feʻauaki, pea ʻoku ʻikai ke hangē ia ko e pōpilikane ko eni. Ē? Fakatokangaʻi he lotu ʻa e talamai ʻoku ne ʻaukai tuʻo ua he uike, ʻoku ne ʻoatu ki he siasi hono vahe hongofulu ʻene meʻa kotoa ʻene. Fakatokangaʻi ko e meʻa eni ʻoku ui ko e ʻafungi ʻi heʻete māʻoniʻoni. ʻIkai ke ngata ko ʻene lotu, ʻalu ʻo tuʻu ki muʻa ke fakatokangaʻi. Manatuʻi ko e lotu naʻe talamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau hū ki he lilo. He ko e ʻEiki ʻo e lilo te ne foaki, te ne tali lotu maʻa kitautolu. ʻE? Tau fakatokangaʻi pē he kuonga ni, he ngaahi ʻaho ni, hū mai foki e social media, mo e ngaahi meʻa lelei kotoa pē ia. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi ni ʻoku ngāue e tēvolo ke tau fai e lotu ke hā ki māmani. Tau fai e lotu ke sio ai ka, hangē ʻoku tokanga lahi, fakatokangaʻi e Fālesi ko eni, ʻoku tokanga lahi ange ʻene lotu ʻaʻana ia, ko e ʻuhinga ko e hanga mai ʻa e kakai, ko e sio ʻa e kakai, ko e tokanga ke favoritism, pea mo e tokanga ʻa e kakai, ke ʻave ai hono lāngilangi mo hono ngeia. Naʻa ʻoku tau pehē ʻa e fai ʻo e lotu he ngaahi ʻaho ni. Naʻa ʻoku tau lotu, ʻoku tau fuʻu tokanga ange kitautolu ki he filifili lea, mo e tonu, mo e sai ʻetau lotu, mo e māʻoniʻoni ʻetau lotu, ko e ʻuhinga ko e fanongo ʻa e kakai. Fanongo mai hotau kau pule, kau tautolu, kau faifekau, kau sētuata, tau fanongo mai ki hotau kaungā fononga te tau siviʻi, ē, fanongo ange ki he lotu ʻa e tokotaha. Hangē ʻoku tau fuʻu hohaʻa ange, pe tokanga ange ki he lotu, ke fanongo ʻa e kakai, pe ʻoku ʻikai ke tau tokanga tautolu ki he hangai fofonga mai ʻa e tokotaha, ko ʻetau lotu tautolu ki he tokotaha kehe. Ko e Tamai pea mo e ʻOtua, ko ia ʻoku taumuʻa ki ai ʻete lotu. ʻOku ʻikai ko e lotu ʻaku, ko e ʻuhinga ko e fanongo ʻa e taha kehe. Ko e ʻuluaki ia ʻafungi ʻi he māʻoniʻoni. He ko e ʻafungi ʻi he māʻoniʻoni mo ʻene fakamatala ko eni veesi 12, veesi 11 ki he veesi 12 ʻa e Fālesi ko eni. Ko e ʻuhinga ko ʻene tokanga ki he kakai kehe. Ke fanongo mai, mahalo ko e fanongo mai hono kaungā faiako Tohi Tapu, mo hono kaungā faifekau. Ē, mālie e lotu, mālie ke tangata ko ʻoku ʻikai ke mālie pe ʻoku ʻikai ke hōifua ki he ʻOtua. Pea tā, ko e koto laufānoa pē e lotu ia ʻoku tau fai. ʻO kapau ʻoku ʻikai ke tau fai tautolu ia ke taungatonu mo e ʻafio, mo e finangalo, pea mo e fanongo mai ʻa e ʻOtua ki heʻetau lotu. Naʻa ʻoku hangē ʻetau lotu ʻa tautolu, ko e lotu fale, fakamatala ʻetau lelei, fakamatala ʻetau ngāue ʻoku fai. Ē? ʻAlu fakataha ko e meʻa ʻoku ui ko e hākeakiʻi kitautolu. Hākeakiʻi kitautolu, ke fanongo e tokotaha kotoa tokua ʻoku sai, ko e tokotaha lelei eni, tokotaha, ē? Tā ko e ʻafio mai ʻOtua, halaʻatā ke finangalo mai ʻOtua ia ʻete lotu. Ko e ʻuhinga ʻoku te ʻosi hākeakiʻi, te ʻafungi pē heʻete māʻoniʻoni, ka te hanga fakasīkakai. ʻA e siʻi kakai tokua ko e pōpilika te angahala, siʻi kakai ʻoku nau taʻelotu, kakai ʻoku ʻikai ke nau ō mai ʻo lotu, kakai ʻoku nau kau uitou, ʻa e tamai mate. Hangē ʻoku tau fakafuʻufuʻu lahi tokua ʻoku tau māʻoniʻoni, ʻoku fai ia heʻetau lotu. He ko ʻetau lotu ia tautolu mainly pē ia. Ko e feinga pē ko e ʻuhinga ko e fanongo ʻa e kakai. Kapau te te ʻalu pē kita faʻa ʻeke kiate au, ko e hā e founga ʻe totonu ʻete fai e lotu. Kiate au ia ko e hā ʻene founga e lotu. Neongo ʻoku tau feinga pē ke ako, ʻoku ʻi ai hono ngaahi structure, ʻoku ʻi ai hono fakafetaʻi, ʻoku ʻi ai hono ia. Meʻa pē ia ke tokoni kia kitautolu. Ka ko hono taungatonu ko ē e lotu ko ʻetau ʻalu ʻo hū tōtō ʻo fakavaivaiʻi kitautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea tau lotu, ʻEiki, ko kimautolu, pea te ongoʻi hoto laumālie, ko ʻete lotu ke hangai fofonga mai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke te lotu kita ko e koloa pē ke lava lotu, ko e koloa pē, vahe atu ka meʻa ke ne fai haʻatau, ko e koloa pē ke lotu, kae ʻosi fai e inu kava, ko e koloa pē ke lotu, kae fai ʻetau maʻu meʻatokoni. Hangē e lotu ha foʻi job pē ia ke fakakakato, ka ʻoku ʻikai ke fai ia he uho moʻoni. ʻOku ʻikai ke fai ia he uho ʻi he laumālie ʻoku tau ʻilo fakapapau ʻoku hōifua na. Hili pē hoʻo lotu pea ke hanga fehuʻi kiate koe, ʻoku fanongo nai e ʻEiki ki heʻeku lotu? ʻOku tali lotu nai ʻa e ʻEiki ki heʻeku lotu? Ka ke ʻoku nofo fuoloa ko e veesi 11 mo e veesi 12 ko eni, ʻoku ne ʻomai ʻe ia e sīpinga eni ʻo e lotu ʻo e māʻoniʻoni. Ko e faʻahinga sīpinga eni e lotu ke tau hola mei ai, ke tau fakamamaʻo mei ai. ʻA e hākeakiʻi kitautolu tokua ke fanongo ʻa e kakai, ka ʻoku ʻikai ke tau taumuʻa tautolu ke fanongo mai ʻOtua heʻetau lotu. ʻO hangē ko e lotu ʻa e Fālesi ko eni. Sai, ko e sīpinga ia ʻo e lotu ʻa e māʻoniʻoni pe ko e lotu ʻa e Fālesi. Sai, ka ko e fēfē leva e lotu te tau fai? Hā leva e lotu ʻoku hangai ʻo fofonga mai ʻOtua? Hā leva e lotu ʻoku finangalo mai ʻOtua kia kitautolu? Ko e lotu ia ʻa e pōpilikane, veesi 13. Ka ko siʻi pōpilikane, naʻa ne tuʻu pē mei ha potu ʻo mamaʻo atu. Pea naʻa mo hono mata naʻe ʻikai te ne faʻa hiki ki he langi, ka ke sī fatafata pē ʻe ia ʻo ne pehē, ʻE ʻOtua, ke ke fakamolemole au, ʻa au angahala. Ko e lotu ia. Ko e sīpinga ia e lotu ʻa Kalaisi, ko e sīpinga e lotu ʻoku taau mo kitautolu. Ke tau hangē ko e pōpilika, ko e lotu ia ʻa e tokotaha ʻoku ne fakavaivaiʻi. When we come to Jesus in prayer, we have to totally surrender ourselves. Fiemaʻu ia ke tau tukulolo ʻetau moʻui. ʻEiki, ko au eni ʻa e angahala. ʻEiki Sīsū, ʻofa mai ki hoku laumālie. He ʻoku ou kei loto vaivai pea mo manavahē. ʻEiki Sīsū, ko au eni, ko e angahala, ʻoku ou ʻalu mo foki. Ko au eni ʻa e kaihaʻa ʻakau, ko au eni ʻa e maumau koloa. ʻOku ou ʻalu mo foki, ko e anga ia ʻetau lotu. Ko e sīpinga e lotu ʻoku hangai ʻo fofonga mai ʻOtua ki ha lotu pehē. Kae kehe, ko e sīpinga e lotu ʻa e pōpilika, talamai naʻa ne tuʻu pē mei he mamaʻo. ʻA ia ko e tuʻu mei he mamaʻo, ko e fakaʻakiʻakimui, ko e nofo ia he lilo. ʻOku ʻikai ke tau ʻai ke eʻa, ke hā mai tokua ʻoku tau lotu pea tau mā, hangē ko e lotu ʻa e Fālesi. Hā atu ki he kakai, puē, faʻa lotu, tokotaha ko eni ko e faifekau, ko e tokotaha faʻa, ʻikai. ʻOku tau fai ʻe tautolu ia ke mamata, ke sio ʻoku tau moʻua e toʻu tangata, mo e ʻaho ni ia, ke tau fai ʻa e lotu ko e ʻuhinga ko e sio ʻa e kakai. Kumi e feiva ʻa e kakai, ke nau manako ia kita ko e ʻuhinga, ko ʻete fai ʻete lotu ko e ʻuhinga ke manako mai ʻa e kakai pea nau saiʻia mai ʻa tautolu, ʻikai. Ko ʻetau fai ʻe tautolu e lotu ke manako pea hōifua mai ʻOtua. ʻO kapau ʻe fehiʻa mai e tangata, fehiʻa mai māmani ko e ʻuhinga ko ʻetau fai e moʻoni ki he lotu ha fakangai, fofonga mai ʻOtua, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo tohi hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. ʻO kapau ʻe toʻo atu ai hotau lakanga fai, toʻo ai hotau mafai mo e meʻa ko e ʻuhinga ko ʻetau lotu ke hangai fofonga mai ʻOtua, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻetau moʻui. ʻIkai ke, ko e sīpinga ia ʻo e lotu ʻa e pōpilikane. Talamai, ko ʻene lea fakamolemoleʻi au. Ko e angahala. Sio ki he fakatokangaʻi ki he sīpinga e moʻui ʻo e fakavaivai. Sīpinga e moʻui ʻo e tukulolo kakato ki he ʻao ʻo e ʻOtua. Foʻi ʻe ʻi heʻetau ua pē lotu, ʻEiki ke mai hā, ke mai hā, la mai hā, ʻoku kole paʻanga mo e hā. Pea moʻoni ʻa e ʻipiseli ʻa Sēmisi. ʻOku ʻikai ke tali lotu ʻa e ʻEiki he kakai kole kovi kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau kole tautolu e meʻa ke fakatupulaki ai ʻa e faʻahinga moʻui, mo e faʻahinga laumālie, mo e faʻahinga holi hotau kakano pea ʻo feʻi ai hotau fofonga mei he tokanga ki he ʻEiki ko Sīsū. ʻUhinga ʻoku ʻikai ke tali lotu ʻa e ʻEiki. ʻE ʻikai ke tali lotu e ʻEiki ia ki ha ngāue ʻoku tau fai. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai pē ke tau fai ʻe tautolu, he te tau, kapau ʻe tali lotu mai e ʻEiki ia kitautolu, te tau ʻalu tautolu ʻo hē ai. ʻO hē ai tautolu mei he focus he finangalo ʻo e ʻEiki. Ko e tali lotu ʻa e ʻEiki maʻa kitautolu ha ngāue ke tau kei focus, kei hiliō, pea ke tohi hotau hingoa pea te tau maʻu ai puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e lotu ia ʻa e pōpilikane, sai, veesi fakaʻosi, veesi 14. Pea ko e hanga leva eni ʻe Sīsū ʻo fakaʻuhinga ʻa e kiʻi talanoa fakatātā. Pehē leva, folofola leva ʻa Sīsū, tala atu, naʻe ʻalu atu ʻa e tokotaha ko ia ki hono ʻapi, ko e pōpilikane, kuo ne maʻu ʻa e tonuhia, naʻe lahi ʻi he tonuhia ʻa e tangata ʻe taha. Pea fakaʻosi ʻaki leva e folofola ʻa Sīsū, he ko ia ʻoku ne hākeakiʻi ia, ʻe fakavaivaiʻi. Pea ko ia ʻoku ne fakavaivaiʻi ia, ʻe hākeakiʻi. ʻAsi pē eni ʻa Mātiu vahe 23 veesi 12, toe talanoa pē ki ai Luke vahe 14 veesi 11, ki he mahuʻinga ʻo e lotu pea fakavaivaiʻi kitautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Tā ko e lotu ia ko e fakavaivaiʻi. ʻOku ʻikai ko e lotu ia ko e hākeakiʻi. Pea hangē ko e fakatalanoa, ko e ʻuhinga pē hākeakiʻi, pe ko e palopalema naʻe moʻua e Fālesi ia. Ko e ʻuhinga lahi ange ʻetau tokanga ki he mamata ʻa e kakai. Meʻa ia ʻoku hoko ia he ngaahi ʻaho ni ʻetau fai e lotu. Lahi ange ʻetau tokanga, naʻa mo ʻetau lotu ki hotau ʻEiki, tokanga lahi ange tautolu ki he tokanga ʻa e kakai, ki he fanongo ʻa e kakai, ka ʻoku ʻikai ke tau focus ʻi he fanongo mai ʻa e ʻOtua. Tā ko e lotu ia ʻoku totonu, tā e lotu ʻoku fakavaivaiʻi, ʻo ʻikai ko e lotu ʻoku hākeakiʻi. ʻIkai ke ʻoku tui mahino lelei ʻa e folofola ʻa e ʻaho ni, ke tau hangē ko e lotu ʻa e pōpilikane. Lotu ko ʻetau ō mai ʻo fakavaivaiʻi, totally surrender, ko e tukulolo kakato ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, he ko ia ʻoku ne fanongoa ʻetau lotu. Sai, nofo leva veesi 8, veesi 9 ki he veesi 14, tā ko e sīpinga eni ʻo e lotu. Ko e sīpinga eni ʻo e lotu hangē ko e lotu fai he pōpilikane. Ko e lotu ia ʻoku tau fai pea te tau ʻamanaki ai ʻe tali lotu ʻa e ʻEiki maʻa kitautolu. Ko e veesi ʻuluaki ia ki he veesi 8 ʻo e ʻuluaki talanoa fakatātā, ʻo e vahe 18, hangē ne tau fakatalanoa ki ai, ko e founga ia, ko e anga ia ʻetau fai e lotu. Vili taʻeʻunua, taimi ngao, fakakinaʻi ʻa e ʻEiki. Pea te ne tali lotu kia kitautolu. Ko e veesi 9 leva ia hangē ko eni naʻa tau toki fakatalanoa ki he veesi 14. Talanoa ko e founga mo e sīpinga ʻa e faʻahinga loto mo e laumālie ke tau ʻunuʻunu mai ai ki he ʻEiki he fai e lotu. ʻA e loto ʻoku fakavaivai, ko e ngaahi hākeakiʻi ia. Ko e hākeakiʻi ko ia ko e tali lotu ia ʻa e ʻEiki maʻa kitautolu. He kapau te tau ʻunu mai kitautolu, tau hākeakiʻi kitautolu, ʻafungi ko e tokua ko ʻetau māʻoniʻoni, mo tau tokanga ki he fofonga mai ʻa e kakai, ʻe fakavaivaiʻi kitautolu ia ʻe he ʻEiki. He ʻikai tali ʻetau lotu ʻatautolu. ʻIkai ke kou tui fakaongo lelei atu e ʻaho ni, folofola e ʻaho ni, tā ko e sīpinga e lotu, mo e founga e lotu ʻoku finangalo ki ai, ʻa e loto, ʻa e laumālie ʻoku fakavaivai. Ko e hā fēfē te fakavaivai, ko au pē angahala. Fakamolemoleʻi au Sīsū. Fakamolemole tuku ke u hū he taʻataʻa ne lelepa he funga e kolosi. ʻEiki ʻoku ou tui ki hoʻo māʻoniʻoni. Ke lau ia ko hoku māʻoniʻoni. Pea te tohi au hingoa he tohi ʻo e moʻui. Fakatauange kuo aʻu atu ʻetau folofola ko eni kiate kimoutolu, huluhulu e ngaahi folofola ni, ki hano malanga ʻa e meʻa tēpū, fakakoloa maʻu pē eni ʻetau fanongo ki he folofola, fakatonu ai ki hotau laumālie, hanga eni ʻetau fakatonu ki ai e sīpinga ʻetau fai ʻetau lotu, kaungā Kalisitiane. Meʻa lelei ʻetau fai ʻetau lotu hūfia, fai ʻetau lotu, ngaahi kulupu lotu he ope, mo e ngaahi lotu ʻoku tau fai, ka ko ʻetau mahuʻinga, ko ʻetau lotu ʻoku tau fakavaivai pea focus ʻetau lotu, ko e ʻuhinga ko e ʻafio mai, ko e fanongo mai ʻa e ʻEiki kia kitautolu. ʻO tatau ai pē ʻoku te filifili lea mo e hā ʻete lotu, ʻoku ʻikai ke te fai ʻe kita e toʻo ʻi heʻete fakakaukau, ko e ʻuhinga ko e fanongo ʻa e tangata. Ko ʻete lotu, ko e ʻuhinga ko e fanongo mai ʻa e ʻOtua. Pea kuo pau ke fakatatau ʻete lotu ʻa kita mo e meʻa ʻoku finangalo ʻa e ʻOtua. ʻA eni talamai ʻaho ni, ko e lotu ʻoku hangai ʻo fofonga pe hōifua ki ai ʻa e ʻOtua, ʻa e lotu, ʻa e moʻui ʻoku fakavaivai. Ko e angahala pē au Sīsū, fakamolemole au ʻi, fakamolemole ʻaki au ʻi ho taʻataʻa, vali taʻataʻa ʻeku moʻui. Ke u hinehina he sino Sīsū, ko maʻu pē koe ko maʻu kotoa. Tohi hoku hingoa he tohi ʻo e moʻui. Meʻa ia ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū, ke fanongo ai mei heʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi, folofola ʻaho ko eni, kuo fongi ai ʻemau moʻui, tā ko e founga ē, tā ko e sīpinga ʻemau fai ʻa e lotu, ko ʻemau lotu ke mau ʻilo fakapapau ʻoku ongona ʻe he ʻAfiona. ʻOku ʻikai ke mau lotu ko e ʻuhinga ko e fanongo ʻa e tangata pea mo e kakai, ke kumi ai haʻamau tuʻumālie pea mau toki ʻafungi ai. Ka ko ʻemau lotu ke hōifua ki ho finangalo, ke ke tali lotu. Pea hangē ko e folofola, ko ʻemau lotu ia ʻEiki, ke tohi homau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Mau maʻu koe Sīsū, maʻu kotoa. Tāpuekina siʻi ngaahi laumālie kinautolu kotoa pē ʻoku fofonga mai he ope. Huafa Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai.